lungnuam maidaisa in inn lam hong zuansak kik ta in. Hong it a vanglian Topa Pasian, mihingte nangman nong bawl a, ka nuntakna uh Topa Pasian nangma nong neihsa hi-in, leitung ka nuntakna uah Topa Pasian, camp a lut khempeuh tungtawn in ah Pasian min phatna sak ziahziahna hun hi ding ahih manin ah, camp a lut khempeuh Siamah dinmuhna hong sam in cin, amah hong cihcihna panin ah hong ding ding in ah, Jesu min tawh hong sam ngei, thupetna tawh kimuak ziahziah pan ngei. Sumpi dal sungin ah Pastor Kam Sen tungtawn Pasian min phatna ngai hiam. Tuni sun, kei tuni cihzia in ah kong muh lam Kha Siangtho pan thupha pia ta hen. Amen. Pal lai ni cih tawh Pasian min phatna kong nei lawm a, 1998 kum in ah ka nuntakna Topa in hong khel in, Jesu Khazih Gumpa Honpa in ah ka sang a, Pasian nasepna sungah nakpi takin ah tha san nuam hi napi ing in ah, ka hun ka ni ka neihsa ka cidamna in cit lohna tungtawn in ah, 99 kum tak ciangin ah Pasian i hong piak le Pasian tawh ka kihona ci ni maw, tua late tungtawn in ah tuni sun na ka pe tha na kei maw hiam. Hih leitung ka nuntak ciang, Topa ading bangmah Tuni-in a Topa Pasian sawma khat ahi zongin, khutpha mantang pan ahi zongin, mehteh mehngah pan ahi zongin, Pa Pasian Topa ngahna tuamtuam panin ah Topa Pasian an pat ahi zongin nangmah khutsuak kong at uh hi. Nangman a siangtho a namtui hong sang inla, na kammal zuau lo ahihna tuni sawma khat a piate tungah Malakhi khan lian 3 a neu 9, 10na sungah vantung kongkhakte hongin thupha namkim kong khia ding na cih manin, tuni-in a Topa na kammal siksan in lenkip in sawma khat hong khiatna tate tungah vantung kongkhakte hong na piak ding thupha khempeuh Jesu min tawh kong sansak uh hi. Aw khutpha tung pan ahi zongin, mehteh mehngah an pal tung pan ahi zongin, na hong kipia na Topa Pasian upna tak tawh na kammal a sinna tate tungah an pal thupha, khutpha thupha Jesu min tawh kong sansak uh hi. Tuni-in a Topa Pasian tua bek ahi lo Topa, nang a dingin Topa khaici a tuh na tate tungah, Lai Siangtho sungah khaici a tuh nuamte in Topa in a khaici tawh a gah tawh pia thuah hi na cih bangin Topa, tuni khaici upna sung panin a tuh na tate khat sim Jesu min thupha ka pia uh hi. Hih khaici khempeuh nangma khut sungah kong ap uh hi. Aw Topa, ka upna hong ciaptehsak, hong thupi sim ngiat ta in. Upna kammal a umte tungah na lungkim mahmahna mimal khat ciat tungah teci in hong kilangsak ngiat ta in. Pa Pasian aw, ken ka theih loh hangin khat sim khat sim in a lungsim sungah a masuan a innkuan a dingin, aw Topa, lunggulhna tawh khaici tuh ding hi. Nang thei teh Topa, a sunglam tawh a tel a mu ka Topa hi teh. Tua manin upna tawh khaici a tuhte tungah Pa Pasian aw, a upnate nang thupi sim ding cihna, hihte tungah Topa a innkuan sung a masuan sungah gah khiasak ding a teci panna hong zatsak ding na man tungah lungdam thu kong puak uh. Pa Pasian aw, hih piakkhiatna, aw Topa, sawma khatte ahi zongin, khutphamte ahi zongin, mehteh mehngah tung pan ahi zongin, bangkim ah an pal ahi zongin, khaici tuhte khempeuh nangma khut sung ap kawmin nong piak ding Topa na kammal zuau lo ahihna teci a kilang dingin, tua tecite Jesu min tawh kong sang khawm uh a nungta Topa Pasian. Amen. ကောရိန္သုဩဝါဒစာ ပထမစာစောင် ခန်းကြီး 8 အငယ် 2 ဖြစ်ပါတယ်။ 1 ကော ခန်းကြီး 8 အငယ် 2 ဖြစ်ပါတယ်။ Shalom. Shalom. Eite nopna tawh kalsuan ding Topa minthanna tang ta hen. I kiangate khat vei hopihna limtakin ki-en in ah, kiho leuleu ni. Ka muh ngei khempeuh lakah na hoih sa pen ing, ci lo vai. Halleluiah. Kiho lai ni, kha bak ken a hoih penpen tawh tukhawm kha tena kici lo. Amen. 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 Hoih bia a hoih a hong bawl i Topa hi. Nakpi takin ah nuam hang. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh, Pasian neihsa khempeuh, i vekpi in ah kha gam sungah i khua ni khel nadingin ah kammal khat pulak ni kha ni tung. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa kha ve lai. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi hi. I kiangate hopih pah ni. Sum na kisap leh kei kiang hong gen in, hauhpi in hau ing na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Kei tawh na kithuah lai leng lunghimawh ding ngaihsun kei na ci aw. I boss pa kua hia? I boss pa kua hia? I boss pa kua hia? Amen. Amen. Lungdam hang. Pasian kammal sungah i lut ma in ah, den ka lei a kong kah to leh a dawl nihna, sik sagihna ka sik lian teh, Topa hopihna khat ngah ing in ah, kong hun zat ding pen 11 hong sat vang ngel ni khat. Ci nuam lo teng zong thong gen sak ni. Dam pah ding ahi ve. Bang hiam cih leh Jesu pen eite damna hi. Halleluiah. Na nasep nadinga koi ci nuntak a, koi ci a ka maban ding ci a, tu laitaka nasep nang tawh kisai a lunghimawh mahmah a, kuama kiang la gen ngam lo a, nang bekin a ngaihsunin khui sasa in na mai lah na hon theih hi mel lo in ah, lungnuam het lo eite sungah hong pai mi pawlkhat om hiam? Topa na ma honsak ding hi. Amen. Tua nitakin Topa in hong gen hi, nakpi takin a lu a thuak zo lo. Tua bekin a zawnkhalpih ka tate a kha gam sungah thu khai, damna khai in ci. La paunak in a bang gen hiam cih leh Topa in a thu sawl a mite damsak hi ci. Topa Pasian ei hong damsak hi. Amen. Kawngna a khukbuh sung na den, a tai sung nuam lo, ni nga ni tak a Topa Pasian hong damsak mi tampi tak om hi hang. Tua Topa in minthanna tang hen. Koi mah teci na kiang ngate na kiang na pang nai kei tua dam a damna ngah teng Topa lam na khut na lak to sin vua. Lungdam, lungdam, Topa Pasian hong damsak paisuak ta hen. Amen. Amen. Tua ni in ah tua ni takin Topa lawnthakna eite kong tung a, i zat ngei lo i kam panin i cihsa pau ahi lo, pau tampi tak a ngah zong kiom a, Kha Siangtho letsong a ngah bek tampi om in, pawlkhat nuinui, pawlkhat kapkap in, pawlkhat kikhukkhuk in, pawlkhat ding lela in ah, tuate zong Topa nasepna mah hi. Pawlkhat bang pen kapkap kap in khawl thei lo, i cih ei khawl a khawl thei lo, i khangnote kipei kei uh, a fellowship bawl le kipei kei uh ciang a zong khawl thei nai lo, bang a feel cing nai lo ciang a, ki-ip kei in a pusuak in a khan thok kap kei uh a, a nuite zong a nuih ding a feel cing nai lo ciang a, ua tuibuk khawng ah a nui kei, zingsang khuavak dong a nui suak om hi. Na kiangah te aw pio, na khuak in a bang lo khempeuh a hai vai kei, Kha Siangtho nasepna hi na kici ko. Limtakin zang ni hinteh. Limtak zangin. Tutung a kamthuam ngah thakhol khat om hi a, limtak zangin. Kei zong na hi. I pa tawh, ci le sa tawh vai tampi tak ka hawm zawh loh ciang, ka kha sung panin Topa kihopih a, Pasian hoihna tampi tak ka nuntakna experience na hi. Tua ahih manin lau lo ding teh, tante nei lo ding teh, ken ka pau na thei mel lo ing a, ai khiatna om zong i ngaih zia ci se ken. A khiatna i theih loh khempeuh ei pau lo ding cih bang om lo hi. A nuai nupinu na good morning ci thei lo hangin phone a kihona le morning ci dek kei hi. Tua zong thupha hi pah lo hiam? Khatvei hi tengah oi, hi tengah mi YCC a, amau pi ngong nang a thei om ding hiam? Amau kiangah crusade ka bawl lai, amah pen Wandawpi hi. Siapa, kam tawmpa hawk khiatna hiah ngawl maw, khiatna om bek pau awl vitvet tawng hi ci maw kei. Aw hi maw, tua leh na lungsim sia kei e. A khiatna thei leh te pau sawm hi lo ni a ci he ci. A khiatna na theih loh mana pau lo na hi leh, nang na theih loh khempeuh pau ngei lo maw. Mangpipa ci, pau ngei nai sai. Ak na khawi ngei hi a, khawi ngei a, zo lo mi a, khawi ngei ngawl om buai ci. Tua leh ak na inn sung pana ak na hawlkhiat loh te bang ci hawlkhiat ni a, te bang patan vai a. Ai lo a naupang vai mah kong dot ai. Ak kihawlkhiat koi ci hawlkhiat. Suang ta leng maw bang ci. Tak maw. Hi lo. Tua leh tua ci khiatna bang hi a. Tua sia bil bil maw hi. I cih pen dictionary sungah zong om lo hi. Concordance sungah zong om lo. H cih khiatna i theih lo a, i ak in thei tak ciang a nem mahmah. Tai cia ei kuk gawltak liang a i awk hang a, aman awl mawh vel lo ei, bang man thei lo pi. Amen. Nang na thei lo a, i pan a theih pen limtak zang lecin na neu lo soni te na kici vo guai. Amen. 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 Tua leh dena nasepna tawh kisai a lunghimawh mahmahte thungetsak ning hi. Tu mahmah a na nuntakna sungah na masuan ding lunghimawh nakpi taka beidong, na ngah nading thupha om, na thupha teng tung thei lo, kikhak den kei, a hang zong tel mel lo. Topa ci. Ci nuam lote zong na khut na lam un la, ken thungetsak ding hi. Na khut langkhat tawh na na lawng in la, a langkhat na na lam tawh guai. Vanglian Topa Pasian, na nasempa tungah thawhkik thuneihna le vangliatna khempeuh nong pia khin zo hi. Tuni tua thuneihnate zangin si tawh na leisa na tanu na tapate i nuntakna sungah a kikhak a lampite uh Jesu a min tawh ka hong khial hi. A kidal khempeuh Jesu min tawh ka honkhiatsak hi. Jesu Khazih hangah a kingah hamphatnate Jesu minthan nading mah in tuni na taten zek thei nei ta uh hen. Ci nuam lo khempeuh tungah damna thakin ka pulakkhia hi. Jesu liamma hangin a damin dam paisuak ta hi. Amau nuntakna sungah kim le pam hazatna pan a piang thu nuam lo khempeuh zong Jesu a min tawh thupha in kilaih ta hi. Na mai-ah zong mite na lungdamsak tawntungna thu tuni na tate nuntakna sungah tung hen la, a lungdamsa a maitaisa in ciah ta uh hen. Jesu Khazih a min tawh thupha pia in na vanglian khut sung apin damna thakin ka pulak uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tu mahmah in Topa nang hong lawn lam ken ka thei hi. Topa nang damsak hi. Amen. Amen. Na lungnop lohna teng in na tun tak ciangin vai khempeuh na na veng ding hi. Tu mahmah Topa nong damsak, kei hong damsak hi ci-a lungnuam, Topa damsakna lawnna a ngah teng Topa lam na na ngah, na hun na na lamto hi Topa tawh i lungdamna. Amen, amen. Topa Pasian in a minthanna in damsak paisuak ta hen. Halleluiah. Okay, tuni Pasian kammal i vekpi in a simsuk saisai ding hi. Mung. PowerPoint hong sak lo. Khatvei nupa ki-it mahmah khat om hi ci. A pasal in a lawmpa ngai lua, a lawmnu in a pasal it lua. A it lua le a ngai lua nih kithuah. A nupa uh a kinam ngai lua tak ciang a ki-et ciang bang vua, a mit dim uh a ki-en ngam lo in seh li suah seh khat a ki-en ciuciu. Bang hiam cih leh a tap khak ding lau. Tua zah ki-it lua ahih manin ah a lawmpa pen siavuanpa kiang va pai hi ci, a lawmnu theih loh kal. Siavuanpa aw, hehpihna tawh ka lawmnu hong bawlsak ta bing in, ka zi hong bawlsak in, bangin maw ci nai lo siavuanpa. Siavuanpa pen mi cina a it paw emergency mi bawl kei. Siavuanpa nawngkaisak liang a tua pa in a pasal a ding, a zi a ding in a huhna va ngen hi ci. Siavuanpa nawngkaisak lo mahmah tai cia. Bang e na gengen ci leh, ka zi hehpihna tawh bawlsak in ci. Na zi bang ci a? A beng ngong ahih ciang a, tua a beng ngonna a dam theih nang vaihawmsak leh a ci beng hong huhna ngen hi ven. Na beng ngong lam bang ci thei? Ka paupih piang za lo. Taktak maw? He, ka lima ciah kik ding ve ka. A ti ciang mahmah ni, na kel khong na tun dak teh, ka zi a na min ta hia ci. A zak nai kei leh inn tung kah to illa kah leh kong mai ah, ka zi a na min ta hia ci. A zak nai kei leh na an huan buk, an huanna, an huan buk kong mai kong khak ka ding in la tua mah pan gen hi. Thum vei na hu piak a zak kei leh a sun a zan in na zi hong tuah suk kei la hong bawlsak ci. Lungdam lua in siavuanpa kiangah a lungdam ko khit takte mah ci. Kel kong pan a ka zi a na min ta hia? Na ngun tak hi. Kel kong pan a ka zi a na min ta hia? A beng ngong taktak. An buk kong pan ka zi a na min ta hia? A zi za vet lo. A lungkim lo a ti sia thei pen hi cin a, a zi kiang tektek a zi pen an tui khi, an tui khi a om. Amau kiang a tua seh tawh yan hon na tawm na lo an tui khi ko. An tui khi a man zong pen ta a zi bil kiang a, ka zi a na min ta hia? A zi na an tui khit kawm a, den pekin min zo kong cici ve le. A beng ngong pen kua hia? A beng ngong pen kua hia? A beng ngong pen kua hia? Na kiangah te no pio Topa'n i telsiamsak ta hen na ci o. I vekpi in khat le khat na kilen bo, khat le khat kilen ding ci ta kizom ngen ngam lo ding. Khat in khat len ding. Limtak na kilen na na gen bo. Ok. En bo, en bo, na man kinu takte. Ziat lama pen in, vei lama pen limtak en ding in hopih ding. Bang ci hopih ding na hiam cih leh. En bo. Ziat lama pen in, vei lama hopih ding. Ziat lama pen a pasal ding mun a om ding. Hih bangin gen. Hih bangin gen. Kei kisap lam thei lo pi a nang kong mawhsaksak nang maisak in ci. Na khawl, na khawl ci nai lo. Na khawl. Mah nai lo pi. A pa ziat lam pen in tua ci ding. Tua takte vei lama pen in hih bangin gen kik ding. Mawh keite nang le nang kidon man lo liang a kei nong khual mahmah hampha kisa ing ci. I tel thei a, khat, nih, thum, kidon. Na khawl, na khawl. Hih tote in a Nuih ding pa lo kiho ding ci lo. Nuih nai lo ding kiho ding. Khat vei ci kik ni. Ziat lama pen in a, a pasal ding man om ding. Vei lama pen zi ding man om ding. I pasal in hopih ding. Kei pen ngol, kei kisap lam thei lo pi a, nang kong mawhsaksak nang maisak in ci. Zi in hopih kik leuleu ding. Khial keite. Nang kidon man lo liang a kei nong khual nop luat lungdam in angtang ing kici ding. Khat, ready? Khat, nih, thum. A pau lote zong Topa'n na aw gingsak den ta hen. Amen. Khat le khat na kilen bo, tua bang tekin nungta peuh lel leng nuam in ci lawm na kici bo. Tuni in ah Pasian kammal sungah lut ding hi hang. Hih teng i thulu ah lawhcinna thusim kici in ah, Lai Siangtho kammal khat hong sim beh ning in, tua tawh gawm khawm in ah Pasian lungsim a tuak lawhcinna thusim ci khat kikum khawm le put ing. Philippi a lian 2 a neu 5-na. Hih Lai Siangtho i vekin a kituak in khat vei sim khawm ni. Korin masa lian 8 neu 3-na. Mung nung kikik o. Khat, nih, thum. Mi khat in Pasian a it leh Pasian in tua mipa a thei hi. Mi khat in, ci kik in, mi khat in Pasian a it leh Pasian in tua mipa a thei hi. Mitsi. Mi khat in Pasian a it leh Pasian in tua mipa a thei hi. I lungtang tungah i khut nga. Pasian ka it leh Pasian in kei hong thei hi ci ni. Pasian ka it leh Pasian in kei hong thei hi. Pasian tungah ka cihtak leh Pasian kei hong thei hi ci ni. Pasian tungah ka cihtak leh Pasian in kei hong thei hi. I sim kammal zangin Topa'n nang hopih ta hen. Philippi a lian 2 neu 5-na sim bek ni hiam, sim bek ni. Khat, nih, thum. Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Khat vei lai. Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Mimal khat sim, Topa'n khat in hopih ciat ta hen. Pasian lungsim a tuak lawhcinna. Tuni hun tawm khat kikum le ka ut hi. Tua i kikupna sungah tuni TBCY i pawlpi min pen mal li a tak ciangin K li kikum ni, K li. Tuni zingsang TBCY cih, TBCY thu sermon ding a kikim khin kai. Zani siapa na thulu le na contact number ding i pe mengmeng in hong cih tak ciangin thum vei hong cih tak tak kei zong a TBCY phiat kik in a. I khantawn in lawhcing le hoih le tak ka ci a kong gen, kong gen nop hi na. K li thu kikum ding a, kikum suk pah zatzat ding a. Pasian lungsim a tuak lawhcinna i ngah nadingin number khat, K khatna pen K1, khaici i neih ding thupi hi. Bang i neih ding thupi? Bang i neih ding thupi? Khaici i neih ding thupi hi. Topa mimal khat sim a thakin a hopih ciat ta hen. I vekin Lai Siangtho sim khawm pah ni. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi, ci hi. Hih takin limtak en ding a. Khaici i cih pen mihing khat i nuntakna sungah Topa Pasian in ah, bangci ding hiam? Pasian in piansak zia nam nih nei hi. Piansak zia nam nih nei. Nambat khatna ah piang hen ci-in ah a hi ding khat piangsak. Tua pen aman bawl. A nihna ah tua a bawlsa piang hen a cih a hi ding khat a piansak khit takteh tua a bawlsa tungtawn a, Mangte pau le nauhthat tasin piangsak. Sen pau in gen ni ci leh puasak. Lai Siangtho en le hang, Pasian in leitang piangsak a ci, leitang piang khit ta. Leitang piang khit takteh, leitang in a tuma a piang ding gah le teh a nei singkung lopate piangsak a ci. Tua singkung lopate pen Topan piang hen ci nawn lo, leitang piangsak ei. Leitang thu pia ei ve. Tua tak ciangin a om khat le tua a omsa pana a om behlap to ding cih thu pen Lai Siangtho in na gen ei. Mimal khat sim, Topan hopih ciat ta hen. Topan tuipi bawl a, tua tuipi a bawl khit teh ngasate a thak a piang nawn lo ci ei. Na sim le uh cin. Tua tuipi a bawl khit ciangin tuipi in a sungah a gamtang ding ngasate le ganhing nuntakna neite piangsak hi ci. I phawk ding pen. Amen. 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 Pasian in Paulian Mung a piansak khit takteh, Paulian Mung tung pana khantohna minthanna a piantohsak ding khempeuh pen a thak bawl loin kei sung pana luangsak ding hi mawk ahi ve. Tua ni a mah i telna le khai cih thu Jesu in a gengen ahi ve. Paul in a gengen ahi ve. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah Topa hong piak bulkip khat na mat khak khit nak leh a piang toto dingte, gentehna-in kawlsing na neih tak ciang a gah khempeuh pen mun dang pana hong kibulh hi loin a kung sung pana Topa in a piangsak ahi. Amen. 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 Adam a bawl khit takteh leitang dang khat tawh numei bawl lo ahi. Adam sung pana that puasak ahi. Paulian Mung bawl nai lopi in bel a zi a ta ding pen Pasian in bawl lo ahi. Paulian Mung a bawl khit takteh ka zi ding ka ta dingte kei sung pana piangkhiasak ahi. Tunin Jesu Khrist sangah Pasian ta i suah khit ciang nang na thupi zia. Nang na thupi zia. Kitel ding hiam? Jacob in ah a pu in 10 vei val a khem takteh a pu tawh kinehneh leh khemkhem ding a, leitung dan tawh paipai leh khemkhem lai ding, a sum pai sia, pu lei sia ahih manin ah aman zong a na khem thei nawn lo dingin vai khat hong hawm. Pu aw, a gial thei nawn a, ahi lo, a gial na na hong semsak lai in la, tu gial lo teng khempeuh kei hong cingsak in. A gial thei khempeuh nang cing in. Tua tu gial lo khempeuh sung panin hong piang tute sungah a gial hong piang khempeuh keima thaman ding hi ta hen a cih ciang a pu pen a suah ma peka tuucing a siampa ahih manin tuu pen a gialte koici pian a, a vomte koici pian cih khawng pen a pu in ah a theihsa. Lot ngah lua. Sago gote in ah tai khatna bawng lahang khat a zak lian le aw tawi bang zah pai ca cih bang pai. Aman a theih lua tai. Tua hi tak ciang a tupa in ah tu gial lo pan a tu gial a pian ding cih pen aman haisa lo. Kisei lo ve tawh ci ngam lo bang. Amah zong duhawm mawk ahih ciang, na ut taktak hia? Hi mah. Na thukim hia? Hi mah. Sa cawi bawl hia? Aw le. A cih tangtang pen haisa lo ta. Thaman khat zong ngah lo ding bang, tu gial lo cing le tu gial piang ngei lo ding tak ciang a limtak a sa cawi bawl. A pu in ah David i suk nading a a vaihawm sa cawi pen, David i lo, Jacob a ding a a kivaihawm sa cawi pen, Jacob a ding a khantohna ah kuamah dal theih loh nading sa cawi hong suak. Aman zong ni thum lam paina ah a gial thei le tu le a gial thei lo teng kikhen ta. Jacob hong piang ta. Jacob in a bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Topa kiang pan a ngah ci lo, Lai Siangtho sungah Pasian in a sawl zong ci lo hi. Jacob in a khantohna thusim khat vaihawm ta. Kei Pasian mi, kei ngaihsutna bangin Pasian minthanna mu ding hi maw ka hih ciang, kei gelsiamna nuai Topa hoihna mu ding ka hih taktak cil le ahi. Jacob in ah almond hiang hong sat in, tua almond hiang a gial lo almond hiang pen gialsak in ci. Gialsak in ah, aman tua a gialsak kawmkawmin ka tuu khempeuh gial ding hi ci a mu hi lo hi. Tuu hong suak, a tuu khempeuh hong suak khempeuh a gial a mu khin ta. Gial ding hi ci a tim a piuh ta. Gial ta hen ci a kha gam sung thu pia ta. A piak khit tak ciang tua a piakna le kha gam sung a muh khempeuh le a kipsaksa teng a kilat nading a sia ciang gial bawl tawm. Tua bawl tawm pen amah mu bang a mu nai lo, a tuute muh ding a tui dawnna le a kibawl zelna uh tui sungah kha. Tuute tui kidawn in ah hong kibawl uh tak ciangin ah tua ciang gial muh uh ahih manin amau i muhna sungah tuute in zong tabau ah lun in ah piansakna hong ngaihsun uh a, tuu a suak khempeuh gial ziahziah, gial ziahziah. Pasian sawl hi lo. Jacob in ama sung pan a a khahkhiat vangliatna. Nang zong tua bang thuneihna a nei na hi ve. Amen. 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 Mimal khat sim Topa hopih ciat ta hen. Na kiangah te kiang hopih o. Na lungtang pen kimawk saisai sak ken, company bang hong zang hen ci o. Hopih lai. Na mit pen lampi etna bek hi kei. Khantohna tampi muh kipan ta in ci o. Ho lai, na kam an bak nading bekin zang ken, company a lam phawk in ci o. Khut beng in tua bang thupha pia, tua bang khut beng pia siasia ding hi vai. Praise. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Jacob hong khantohna le tua khantohna kuan a daltan zawh loh nadingah a neih thusim pen midang pan hi lo, ama sung pan piang hi. Tuni Topa nang sungah koih thu na zat siam ding. Thupi mahmah hi. Khaici thu a khen hi a. Khaici in ah nuntakna nam nih nei. Nam khat pen a ci nuntakna hi. Nam nih pen a kung i nuntakna hi. Khaici na tuh tak ciangin tua a ci i nuntakna muatin si pak lian hi. A sih baih leh a kung i nuntakna hing baih hi. A sih kei leh a kung i nuntakna hing thei lo hi. A ci i nuntakna a sih lian ciang a kung i nuntakna hong hing in ah singkung khat hong piang hi. Tua mah bangin i nuntakna sung peuhmah ah piakkhiatna na piak ciang, upna khaici na tuh ciang, na piak khempeuh pen mi a ding le Pasian a ding hi zenzen lo in a taktak pen a min a Topa hong sangsak hi bek a ding a khaici tuhtuh hi mawk hi. Halleluiah. Pasian in note cih piakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun ci. Ko Pasian nasemte zong Pasian nasem ka kici uh hang a taktak pen ko a ding kisem hi mawk. Khamangthang a ding, i mite a ding a, an tam bei ding ngawl a, an ngawl a thu ngen a, tui ngawl a thu ngen a, pil lo siam lo, mi zahkokna le mi cilphihna le mi neu-muhna kawm ah Topan ding in hong cih manin ding in ah khitui lul kawmkawm in maizum kawmkawm a sep lo a phamawhnate i va sep toh pen ei lam pan Pasian nasem a kingaihsun i hih manin tha i la kha. Topa Pasian in ei a dingah a tuh vive hong na ngaihsun ahih manin a ki-at, i at kik takteh kuaman at loin ei le ei kham mai at kik mawk hi ve. Halleluiah. Australia, America, Delhi te le leitung mun tuamtuam ka va painate ka ngaihsut takteh ei mite i hong sap hi lo. Ka sanggam ka tanaute hong sap hi lo. Pasian Kha in ah kei zang a a khel minam dangte khaici tuh hi. Tuate lampi na hong maw? Pasian mausakna kong gen dawh pen tuni Pasian a dingin ah pawlpi sung ahi ta leh, siate tung ahi ta leh, i minam tung ahi ta leh, i gam tung ahi ta leh, na piakkhiat khempeuh pen a min amau a ding bekin a taktak nang a dingah a tuhtuh na hi lam kiphawk ding hi teh. Sumpi tampi na piak leh pawlpi khang ciang bek hi lo in nang a dingin Topa in nopsakna lian tampi i ngah theih nadinga tua teng kong cianga a pua thei dinga hong sansak hi bek hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tangval khat inn sungah hong lut in ah a sik bel hong in ah aksa phei kan khat lai hi. A vei lamah bel hong leuleu in ah bawngsa kan a nasia lua khat lai hi. Bel khat na lel hong leuleu in ah pek a la hing cu lai hi. Tua pen a len na te na theih tak ciang ah eu, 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 eu. Ai bang ai le. Bel hong tha la, bel hong tha la, bel hong pek a la la. Ti di, ti di. Ci lian in a len na teng lawh ciah mahmah in ah amau zong tua bang lian bel lei hi ci. Tua bang lian bel lei in ah an buk a tung timtem in tua takteh va vak zawzen in ah a ciah nuam sa lo vak zawzen. Vak in ah nawhtai mahmah in, inn a tun lian takteh sabuai khat tawh tun lian in ah, aksa phei khat a lak nading a a lawmpa i hih bang lian mah a sik bel hong in ah aksa phei a sawh suk om lo. Pek a lai om lo. Bang hang? Aman a bel bek lo. a pusuah ma a, tua belte sungah beel ih nasep ding le mei ih nasep theih nadingah aman sa a cian koih masa. Aksa phei in nai lo cian a koih. A nungah tua beel le mei kigawm khawm a hong ciah tak ciang misa a bawlsak. Beel khat i neih kul, mei zong a om kul. Nang zong tua beel sungah vai khat i sep kul. Tua beel pen bang tawh kibang hiam cih leh, mi bangin gen ni cih leh, innkuan a dingah na nu na pa i kikhol na ding. Pawlpi a ding i sia i siamahte, Pasian mi pen amau beel tawh kibang. Mei pen Kha Siangtho nasepna. Nang nasep ding pen kong cian khat pen en ding hi teh. Amen. Amen. Tua ahih manin khaici na tuh tak ciang, hih tang khaici ciang a ci i nuntakna a si phot kul. Tua ahih manin na nuntakna sungah a ci nuntakna a si thei ding khaici na neih masiah a kung a kici peuhmah piang lo ding ahih manin i nuntakna sungah khaici i neih ding nakpi takin ah thupi hi. Topa min mah kha sim hong hi ciat ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Topa Pasian in zawnna pen bang tawh, bang tawh dosak a hiam cih leh piakkhiatna tawh dosak. Lai Siangtho en in, mizaw khempeuh a hauh nading un Topa in bang semsak hiam cih leh piakkhiasak mawk hi. Zarephath khua meigongnu kum 3 le lang kialtung, nek khat bek tawh si ding, tua nek khat bek tawh si ding ci-a a sih nading uh, a nu ta vua ka deng limtak a bawl in, a sih ding dan nangawn uh kisin khol uh hi. Den ciang ua nading a si ta ding i tak ciangin a ci-in ah, a nu ta vua, "Boy, ei nu ta ki mahmah i takte, i sih kawm a kilen theih dingin ah," ci-in a ban koih om nading khawng bawl khol hi. Tua kisin khit a te tun le mei ci-a a an om lai sung teng a huat nading a sung kam a zong le Pasian Kha in ah tuate nungta i lungtang kitamsakna mu ahih manin Elijah aw pai ding bek in la Zarephath khua ah va pai in la, mizawng tampi tak, mihau tampi tak, mi si ding tampi tak om in cin, tuate lakah kei bek mah hong lamen a hong lungkulh a a om meigong nu nuta khat mu ni cin, a neihsa khempeuh liah tumsak in ci, nek mangsak in ci. Elijah hong pai lian numeinu tawh kithuah, numeinu an hong pia masa in, nong nek man kei hong pia in ci. Elijah i muh mah bangin nek khat bek nei lai, tua ne in a si ding hi ung ci. Tua ne nek khat ne nei uh pen ne lo ding kei hong pia ung ci. Numeinu in ah Pasian mi ahih manin zahtak in ah hong paipih in ah a an lum le a ua pen kong in Pasian mipa pia hi. A piak kawmin ah a nu ta vua mai-ah cel vak hi a cian tu hi ci. Pasian mipa pen uang mahmah kha sak them zong hawm lo hi. A muhna uh a kam kan dek a, kam a suahsut ziau. A bang khit takte tun lo kam vo ci. A dawn ngam lo man i bek in ah, tua nupi nu pen kam cidam kha ding na dawn mahmah ding. Bang kang dawn ding a liat tung tak a le ci ding hi. Ahi zongin a mang cia hi. A sih nading hong lo hi. Ahi zong tapa gilkial dai ciang om mawk hi lo hi. Hong tho them thum in ah, nu ka gilkial sia bawi a gilkial zong in ah a man hi ta. Lum le lo. A ta a va pai, an nel a et leh an nel om hi ci hi. Kum 3 le kha 6 sung tawntung Topa'n an nel dim pia lo a, sawh khat ta, sawh khat ding ta, kan khat ta pia hi. Bang hang hiam cih leh dimsak vet lo leh a kim a pam a kial tung ahih manin mi tha khempeuh in aman an hau mahmah leh an a lut a suh lom lai, a nu tan than lum ding hi. A tha lum thei lo nadingin sawh khat ta Topa'n a piak kiaukiau pen a kepna ahi hi. Na kiangah peuhpeuh khat veivei na sumbawm a tah lop liai liai zong pai Topa kepna hi zel hi ci o. Kiho lai bo dim lian luan le biakinn zuan zo nawn kei kha le cin ci o. Mimal khat sim Topa'n i tel siangsak ta hen. Khut beng in eite tau nang lai Topa pia pa tel siangsak. Praise, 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 praise. Na piakkhiat zahzah khai kung nei hi. Vailim tang khat na tuh leh vailim kap tampi tak nei ding hi teh. Tua ahih manin khantoh nading lawhcinna kici limlim pen khaici tek uh. Topa nong tel siangsak ta e. Tua khaici ka cih tak ciangin ah nam thum a tomin khat gen ding hi. Nambat khatna ah tuni a kha gam sung panin na hoih tampi tak na ngah theih nading piakkhiatna zong khaici khat hi. A nihna khaici khat pen i nuntakna sungah a phu a khak i piakpiak zong khaici khat ahi hi. Gentehna in ah Hih tengah America te bang hizah hau hiam? Sammangte uh pai Zomite a ding bangmah tumteh ahi lo. A it zong a it takvat lo Zomite a dingin a neihsa khempeuh hong sum a, khai hong tuh ahih manin Topa Pasian in mihau pen mah siam lo buang a kua siam tuan ding hiam? Mipil mahmahte America tampi tak om hi. Pasian mizah tamzaw America om hi. Bang hang Topa Pasian America mizah ngah ngam to hiam? Amah a theihsun pilna khempeuh, Pasian lampang panin ah a mipil khempeuh mah uh Zomite a dingin hong puak uh a, hih tengah khai hong tuh hi. Topa Pasian mipil kung tampi tak atsak hi. 1913 kumin Judson in ah Yangon leitang hong sik hi. Tua laitakin ah Kawlgam i khuapi pen Mandalay hi. Akpi paina, aktui, akno ten a zuih mah bangin lungdamna thu Yangon leitang sik masa ahih manin khuapi thupha in a zuih kul ahih ciang khuapi dingah a kigel a hoih zaw thamtham a etlawm mahmah Mandalay pen a lulu in kituah in ah Kawlgam a ni bang hileh a tawkuam teng ahi Yangon ah i khuapi kilaih mawk hi. Kumpite in a hang khat pen khat teitei gen khai teh, gen khai teh. Ahi zong Pasian phamawhna kei thei lo hi. Halleluiah. Hih pen khaici a gen masak man hi lo hiam? 1999 in Carson Topa paito in ah Khalkha ah hong sik hi. Tua laitakin Zogam i khuapi pen Falam hi. Zong etlawm pen hi, Zomite a ding a laisan pen hi mah hi. Ahi zongin a hong penpen ahi Khalkha ah Zogam Chin ပြည်နယ် i မြို့တော် Khalkha kituah to mawk hi. Numei khat in a tuah, pasal khat in a tuah, kumpi in a tuah, mizaw khat in a tuah zongin Pasian phal loin kei thei lo hi. Bang hangin man kei hiam? Khaici a om man hi. Tuni i nuntakna sungah khaici a kituah hi. Amen. Mimal khat sim Topa'n thangin hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Tuni America crusade ka bawl in ah, i America kumpi uliante le a gam sung bua gam a lian nuntakna piakte mi minthang khempeuh i han ah ka pai hi. Nasia luai. Han buang dingin ah khawl khawm lo phuai bawl lo hi. Ei lam peuhmah pen i hang lam uh le nupite bang zunte liang a tai tai. Amau kiang a hante uh pen khawl khawm lo phuai, giah giah lo phuai bawl hi. A Pasian, a gam a dingah a kipiate i tangthute limtakin ciangtakin a hi. Nisimin a pakkualte lai hi. Tua teng bangah teng li sangah tamzaw mual sung kiphut a, pakkual a kiphut, a kikoih, a kilaih bekbek, khat bekbek pen dollar 10 bekin tuat lel zong bangzah tung mawk ding hi. Tua lakah John F Kennedy i meikhuan minthang mahmah khat a tu hi. Tua pen bang hiam cih leh US gam in nang bang hong pia thei ding hiam, nang bang hong bawlsak thei ding hiam cih sangin, nang i gam a dingin bang hihsak thei ding na hiam cih thupi zaw hi, cih kammal pen America minam khempeuhte le America gam mi khempeuhte lungtang a su kammal hi seng hi. Met nading bek ngaihsun lo a, piakkhiat ding le tua a dingin kituh ciat ding cih bek lungtang tawh khangto ahih manin a gam uh muanhuai hi, etlawm hi, ithuai. Khaici na neih ding thupi hi. Halleluiah. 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 Tunung in ah ei Kawlgam ah i GSM tu laite i tawitawi i phone-te pen teng 40 le teng 8 pan a hong kia hi seng. Handphone tawi zo i cih pen tak keh lo bangte pen i tawi zo. Kei bang nak deih lua hi. Pasian hehpihna ka ngah pak lo. Ka ngah pak loh banah khatvei phone le nang khat in hong pia hi. Tua laitakin ah tampi tak nang lai hi. Ka nupa hong kikum hi ung. Lawm aw, phone khat lei leng ken tawi ding hi nga. Ai kei nang tawi leng cin, na khua tawh kiho tuan ding. Kei kil ken tawi leng, kei khua tawh kiho tuan ding. Singgah tawh kiho ding maw, amau na phone nei lo a. Nang phone nei lo, ken ka neih hangin, bang khiatna om ding hiam? Na om lohna munah kei ka hih hang, bang khiatna om ding hiam? I tate phone nei lo a, ken phone ka neih lian luan mawk hangin, bang phattuamna om ding hiam? I Topa tawh kihona khong kul lo. Ahi zong ei mi le mi mawk manin a kantat tawh nungtate ciang kihona kul ahih ciang, innkuan in phone i neih theihna koi ci leh hoih ding hiam ci-a ka kikum tak ciang khaici suaksak ding. Tua hi leh phone khat lei nang bek a ngah. Ahi zong ka nasempihte hi a, siasiate a kipanin pawlpi sung ka nasempih siasia mah teng ko GSM phone nei nai lo. Ka nupa kua, amau teng a ding khaici tuh le, itna zong lak le, amau hong kipiakkhiatna le pawlpi ah hong kisunkhiatnate uh bangzah thupi, amau nasepna zong i pahtawina le i lungdamna zong i lahna le i khaici tuhna zong hisak le. Ka nupa kua, Lai Siangtho cih ciang, khaici a tuh nuamte Topa na khaici ding nangawn guan tawm hi ci. Na piakkhiat nop nak le na inn sungah om om lo piaktana lo hi. Topa Pasian na lungtang thei hi. Pasian amah itte thei hi ci-in den gen hi. Topa Pasian piakkhiat nopna lungsim aman thei hi. Sum i neih lo hang pia nuam limlim peuh lel lel Topa lampi hong hi. Pasian vai le pi khat hong tung hi. Khat in phone hong cek hi. Sia aw, a khawn khong in bel hong pia zo pak kei ve hong hi. A mek in lah ci ngam keng in, sum na zat nop leh teng tua zah hong ci lian hi. Lawm, i za hi a. Hoih ei, nong zatsak ding leh nuam peuhmah ei, ci-in Topa'n khaici hong sik ahih manin ko nupa in zong tua teng sum a teng a teng in la hi ung. Phone khat teh ka naseppihte handphone a handset tawh, i Kawlgam handset nangawn na si lo ei. Handphone khat teh ka naseppihte pia hi. Ken GSM phone len nai lo hi. Amaute tungah khaici tung, itna lak ung, ka zahtakna uh lak hi. Ka lawmte teng in ah handphone nei ta ciang, amau Kawl sung, Kawlgam, Kawlgam pua kiho ziahziah. Ko innkuan bel phone ka hopih na bule, Tahan a tai suk tangtang Kawl. Topa thei hi. Cycle khat nei, ka innkuan bup ah cycle nei nuam ka hih man un ah khaici tuh ni ci pai hi. Ka cycle uh khaici a pia pah. Tua khaici hong pawm masiah ko innkuan khe ka vak hi uh. Phamawh lo hi. Upnate in a sem hi a. Ka upate bangin nuamsa lo hi. Siate khe tawh a vak pen en ngam khang ci-in ah lampi khong ka kito ciang hong en ngam lo hi. Na sa lua hi. Ahi zongin amau hong piak ding amau zong hong pak lo hi. Phamawh lo hi. Ei amau bawl se lo hi a. A daisak hi lo hi a. Topa Pasian in thupha pia hi. Tun ka tate khempeuh in cycle Kawlgam ah a piansa vive nei hi. Sen cycle hi le a zangte. Sen cycle zang lo. Australia le India made, India cycle bek. A ut le zong lengsak peuh, lengsak nuam le peuh le a leng ngam ding pawl nei. Khat khit khat in nei. Khaici i neih pen manpha hi a. Ka siate teng uh ka piak khit uh, khaici ka tuh khit uh takteh kal thum a sawt lo a khat in phone sek hi. Sia aw, van a sum na tho in, ka lungsim hong kilawm lua ahih manin ah sum hong khak ung, bang a ding ahi a ka cih leh na deih bangbang zat ding ci mawk hi. Tua laitak a hong khak teng tawh phone lei leng tang 500 lei zo ding hi. Khatvei ka innkuanpih nu tawh kikum hi. Lawm aw, hampha mah sia. Tun phone khat 1500 man hi ta zen a. A sai lamah dakin itna khaici tuh le 1500 lung piak kul lo a, SIM card thum bang leng phei lai. Ahi zong tua laitak pen man ham lo mahmah, mi kim e neih zawh loh laitak a, a manphat mahmah laitak a i naseppihte tungah itna i lah khak mah khum ngaungau sa hi kici. Ka innkuan bup un a phone nei. Sabuai tungah phone khat om, anbuk tungah phone khat om, ka nupite bang a bel puan sia koihna tungah phone khat koih hi. A kipuahna tungah phone khat koih. Hi zen hi, lukhung ah khat koih, a lupsa buang lai. A kikhuan tungah khat koih, a thawh khit ciang a na ding. Zong zen. Nang le na innkuan sungah ding le thupha tung ta hen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Khaici. Ka nupa un thu ngen hi uh. Lawm aw, gim lua ta hang. Nisa buah sung nuai a i pa na i sep pen gim lua hang. I pa zong in deihsak hi. Tua ahih manin mawtaw nei a khaici tuh ni ci pai. Mawtaw nei khaici tuh. Topa Pasian in thei hi. Hybrid, Honda Hybrid. A nasia lua. Limtakin en in lui mai mai bang. Ti, ti, ti dong ci thei sisi. Ka mawtaw sung ka tuan nak den le bel kei bang ka inn sung tawh kibang a sa lian kai. Topa Pasian in khaici na neih nak leh khai kung le a gah hong pia hi. Na kiangate hong hi, pia pia le in khang zaw ding hi ka ci aw. Halleluiah. Amen. En na sin pah ding hi pan tuak suk aw. Biakinn pan na ciau takte lampi ah khaici ka tu dan hi lampi ah. Mai kum ngeu ngaw khat tawh na kimu le zong, hai, ci aw. Aman zong, hai. Tua tu na khaici pah lo. Ei pawl pen a nui hiu hiau khat nong a kiang a phak phuk rei. Ci pai ciang a, nang hi khaici tu na ciang a zong. A dang kei kei ve, second pai nong a po pa pa khaici. Na kiangate hong pia aw. A ngaih bek nuamsa kiang la kipan pah ni ci aw. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa hoihna tuam ciat ta hi. Amen. Khatvei ka crusade bawlna va nupa khat hong pai in ah, Sia aw, ka lungsim hong thei kei ung in ah, khaici hong tuh nuam ung ci. Hi ka khut sik tuh. Topa kiang pan ngah ding um lua ahih tak ciangin ko zong ukpi thu ngetsak. Gen lo leh na khaici bang tek po le un. Ka tate liu MC nai mu ngah ding. Tate ko pen Yangon a teng nuam ngiat ung ci. Um maw, um. Um a khaici na neih lak leh kei zong thupha piaksak. Topa Pasian in a tate liu MC nai ngahsak. Yangon ah kha khat ma teng inn nei. Hih khut sik lel tawh kah lei khat zong nei zo ding hiam? Innpi a pia hi, a man tu hi ve. Khai khai. A kiangate hong pia aw, nang zong kipan in, lususu ken ci aw. Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Mimal khat sim Topa hoihna nong tuam ciat ta hen. Amen. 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 Okay. Pawlpi a dingin, gam a dingin, minam a dingin, pa i cih kuate hiam? A pil pente hi lo. A siam pente zong hi lo. Thu vaihawm siam pente zong hi lo. Kuate hiam cih leh a phu a khah tampi a pia pawlpi makaite. I lungtang tekah hong vut ngaungau hi na, pa kici. Pa dinmun a na la lian, mi vawh tawm ahi lo, mipite lungtang sungah pa dinmun a a kikuang mite i cihte. Pawlpi a ding ahih leh khaici tampi a neite. A cintui guh, a guata, a pil a siamna, a nuntakna pupu. Pawlpi a ding, mipi a dingah kituh ngiat mite. Pa i lungtang sungah vut cih takin vut. Topa telsiamsak ta hen. Amen. Johan 12na ah Topa Jesu pen khaici in kipia hi. Tua ahih manin tuni hun tampi ka la kha uh hi na, khaici na neih nak leh kiang ngei lo ding hi teh. Halleluiah. A kiangah teh uh pia uh, khaici nei den kia hi na kici bo. Mimal khat sim Topa hopih ciat ta hen. A nihna, ke nihna, hong sawt phak lai, ke nihna. Kai, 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 kai. Minute 3 za kai uh cei. Ke nihna, sim dih, sim khawm pah ni. I mai-ah om in cin. Khawl lo kei lam dawk lo pi. Hei, hi, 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 na na lak pi ka ni bo. Khat, nih, thum. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi in lungdamin kikona tawh buhlomte pua in inn ah, inn ah, inn ah ciah ding uh hi. Ke nihna pen khitui ahi. Bang na sem ta leng, kumpi na i sem a, gam na i sem a, pawlpi na i sem a, Pasian a ding i sem zongin a kul pen le a kitangsam penpen in ah khitui ahi. Khitui nam nih om hi. Nambat khatna veina, lainatna. Nambat nihna ah man tampi tak piakna khitui hi. I gam sungah kuate kizahtak a, kuate in ah mipi zo a hiam cih leh khitui a neite hi. Gam thu a gen kei bek hang in ah, i gam sung thu ngaihsun bek leng, kua in mipi lungsim lai khitui a neite. Halleluiah. Halleluiah. Mimal ka sim Topa ngaihna tuam ciat ai. Amen. Amen. Veina, lainatna a kici pen a thupi penpen zawhna ahi. Topa Jesu singlamteh tawh a sih pen Pasian zia le tawh a thei lote in galgual lel sa uh a, Jesu pen galzopa ahi. Guallel tawh kibang bek a amah galzo hi. Leitung ah gal nei lo hi a. Tua ahih manin nuntakna sungah khitui a nei, i minam a it ngaungaute kithei, pawlpi a vei ngaungaute kithei. Min bek a deih lo, hong it taktakte kithei. Dena i Lai Siangtho simna, Topa in amah a itte a thei hi ci. Tua ahih manin kuakua hi ta leh, kumpi nai sem a bang nai sem zongin Topa Pasian in na lawhcin nang kalkhat pen bang hiam cih leh veina hi. Lainatna ahi. Tua veina le lainatna tungah a kinga pilna, siamna, cihtheihna khempeuh hong kingak ciang khum zungzung hi bek a, veina, lainatna a om lo, cihtheihna, pilna, hauhnate hong kingak ciang kha mah hi. Tua ahih manin veina, lainatna thupi. Mihingte in a pualam en uh hi. Pasian in i sunglam en hi. Mi makaih ciangin ah, mi makaih dan le Pasian tawh kizopna ah makaih dan le mite tawh kizop a makaih dan kibang lo hi. Ken ka sel makaite limtak ahi hi. Bang kibang lo, mihingte pen a pualam tek en ahih manin a pualam a etna uh ah a muh theih dingun pualam makaih dan khat om hi. Ahi zong Topa Pasian pen kei teng a siasiang teng pai hi. Zingsim thu ka ngetsak hi. Aman kei bang a ngaihsun ding hiam cih leh, siapa kei hong deihsak hi. Siapa kei hong ngai hi, hong ci ding hi. Zingsang kei nunun kei hong pai den. Nununte in ah thu ka ngetsak den kei hi. Nununte in hong kei hong ngaihsun ding, siapa kong it hi ci ding hi. Topa Pasian in pai a ka thungetsak seihuan sa lo. Ka lungtang seihuan sa lo. Bang hang pai, bang sem ci Pasian in seihuan sa lo. Bang hang sem, tua bek seihuan sa. Niamtui ngai khat a duh man maw? Laphet i pua deih man maw? Ka sungah a man thei. Tua ahih manin lawhcin nading, Pasian maipha sungah i lawhcin nading pen real tak keh a man taktak khitui na neihna nak le na nasepna keu ngei lo ding hi. Halleluiah. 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 Sawltak 16na Paul le Silas bawlsiat cih takin kibawlsia. Sat in kivuai. Nambat khat pan a kisim suk pen 49 vei kisat. Sorry. 39 vei kisat. Tuate khawl in khat vei kipan lel. Tua mah pen nga vei bang kisat ci mawk hi. A pumpi tungah liamma tawh ding hi ta leh, amau sungah it taktakna, lainat taktakna, veina taktak, lungkhia luangkhia mawk ahih manin a sat dikdek a vawgawp thong mupa tektek a zah nih in kunsuk a bok a, Paul-te tungtawn a kikhel. Lainatna le itna neite mai-ah kuamah gualzo ngei lo. Na nuntakna sungah amah itna na sung pan luang ta hen, kuakua in nang hong do zo lo ding. Halleluiah. Halleluiah. A kiniamkhiat i cih pen a it taktakte sung pan piang ahi. Ei Zomite paunak nei hiam? Lei le ha kipet ci. A taktak ha in pet ngei lo hi. Lei in pet ngei lo hi. Innkuanpih neih zawh cu hi na tua hi pai. Innkuanpih nu manpha mahmah hi. Ka thanem ciang tha khat hong piak lian pen kulkhutpih pa sagih kithun sang tha kingah suak. Na kiangah te aw pio nang zong na zi tua mah bang hi lo hia guai ci vo. Amen. Ha in pet ngei lo bang in pet. Lei in pet ngei lo bang in pet. Ha in pet pet ahih tak ciangin i khan sung sungah i khop loh pen i ham ah khop lo hi. Yangon khua sungah sia saisai masi. Tua saisai mesi. Itna taktak laigil, veina laigil a nei, nu a nei pa peuhmah bang semin bang bawl ta leh Topa in amah lawhcingsak. Amen. Amen. Mimal khat sim Topa hoihna in tuam ciam ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ok, i sem i bawlna ciat ah bang sem ciat ta leng tua khitui i neih ding thupi hi. Lai Siangtho sungah ettehuai mahmah le a dipkuathuai mahmah khat om hi. Lai Siangtho ka et tak ciangin lawhcin cih takah mi lawhcing pa khat om hi, tua pen Jonah ahi. Ni thum sung bekbek thu a gen tawh mipi a pa nai lo ziang le vei a thei lo naungek bekbek teng khat val a om. Mipi sim peuhmah leng teng tampi tak a omna. Taipi a tai pen ni thum kitai. Kong pen a mong le a mong tai le ni bangzah kitung dei a? A mong le a mong. Hei, tua zah kitung dei ve. Ni khat bup zong tai kul lo dei mi zang kong lel vel. Hih tawh nangawn a teng bangzah mi teng a hia? Nineveh khuapi pen ni thum Pasian mipa Jonah tai koma na mawhna kisik kik un ci-a thu a hilh bekbek pen a khuasang pukbuak kikhel hi. Lawhcin cih takin lawhcing hi napi a tangthu pen Pasian hehna tawh bei mawk hi. A tangthu, a conclusion. Bang hang hih mah zah a mi lawhcing pa tungah Pasian lungkim lo hiam cih leh vei vet lo, laina vet lo, it vet lo, tavuan a zah vet kha se. Pai gen. Cia ciang a, ngasa kam sung tung ai ciang a, gul kam sung ka tun kik sangin ci a, a gen hi se. A sungah mipite it vet lo. A Lai Siangtho sim le, Topa Pasian in ah hih lungteh nek ziau, maiteh nangawn pammaihsak na hih leh, ken hih mite bangzah pammaihsak ding ka hiam cih tawh thu khop hi. Veina i neih ding thupi. Lainatna i Pa kiangah ngen taktak ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa na ciakin a hopih ciat ta hen. Nambat ke thum, ke thumna ah khamangthang. Khamangthang. Paunak 24 neu 10na. 11na. Ok, 10na om hi a. I vekin sim ni, khat, nih, thum. Na khawl lai, na khawl lai. Na kiangah te na piu na za hia na aw ci o. Ok, ci kik ni. Thah dingah kikaikhia mipa honkhia inla, sih nading mun a zuan mipa lehkaih kik in. Khamangthang. Ke thumna khamangthang hi. A diakdiakin tuni leitung kikhop hi lo ahih manin, pawlpi kikhop ahih manin ah, pawlpi in khamangthang i zon kul hi. Khamangthang i cih pen hell a pai thei, van a pai thei pen kha hi. Tua ahih manin ei pawlpi in ah, pawlpite sep ding a thupi mahmah Topa Jesu hong piak thulian a lian mahmah thupiakna, Mate 28 neu 19na, pai un ci ahih manin kikupkhuan om lo hi. Khamangthang mat ding le khamangthang tawh kisai nasep ding pen i kikup bek nangawn le zong a khial hi ta. Kikupkhuan om lo hi. Hih a dingah pawlpi Topa na piangsak ahih manin, tua pawlpi peuhmah in khamangthang a man pawlpi hi ding Topa Pasian in deih hi. Halleluiah. D. L. Moody Pasian mizat mahmah pan hih bangin gen hi. Topa Pasian in tu laitakin ah vantung mite kiang thu tangko ding hi ci. A gimhuai mahmah kum 40 sung gim piak gim ding, leitung gimna thuak ding in ah, kum 40 a gim khit takteh kum 3 naupang khat kiangah Jesu in nang hong it hi cih thu genkhuan pia ding hileh, Michael nangawn second khat zong ngaihsun loin hong tuaksuk pah ding hi ci. Vantung mite nangawn in ah a ngah loh a khua le si pen khamangthang matna nasep eite bekin mah hiam? Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho i et tak ciang Luka lian 10 lian 20na ah, vantung ah na min uh a kikhum manin lungdam zaw un, dawite na hawlkhiat zawh manin lungdam kei un ci. Lungdam nading a sang pen le lungdam nading a lian pen khat om a, tua pen vantung min kikhumna mi khat a lungsim in van le lei a lungdam pen, Pasian a lungdam pen. Den in Hebrew lian 1 neu 4 pan 6na ka din ma deuh in ah ka phone sungah lut lian. Ka sim leh, Jesu leitung mite mukum dingin hong pai tak ciangin, Pasian nak lungdam lua a, van mite lungdam lua ahih manin, van mi khempeuh in Topa pia uh a, amah khuaiyapi tawh kha hi ci. Tua ahih manin lungdamna sang pen, Pasian lungdamna sang pen, Jesu lungtang kisaina a lian pen in ah, kha khat gupna ngahna. Den i Philippi lian 2 neu 5na, note sungah Jesu lungsim om ta hen ci. Jesu lungtang lakhia in ah, tu laitak khantohna, Korea computer sungah test bawl leh, Jesu lungtang khuaizia lian bang mu ding hiam cih leh, Luka lian 10, a neu 19 mu ding hiam. Kei a mangthang khate a gum ding kong pai bek hi cih kammal mu ding hiam. Kha mangthang a mang pawlpi tungah Topa lungdam hi. I kim i pam ah kumpite bang sem hiam cih leh, mizawngte huh, mitagahte kem, innsiate puah, mi beidongte pantah, a ci thei lote ci theisak, tua pen kumpite le NGO te nasep zawh tua tan. Kha mangthang, hell a tung ding le van a tung thei ding. Kha tawh kisai kumpi sem zo lo a, NGO policy zong sem zo lo hi. Bang hang hiam, seh khuan. Mi kinin. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Luka 23na ah Topa Jesu sian na vei a mi nih kikha hi. Amau nih kiho uh hi. Khat pa in ah, Sia Su aw, Pasian tapa taktak na hih leh nang le nang kihonkhia la, ko zong honkhia in ci. Topa Jesu pau vet lo ci Lai Siangtho sungah. A khat pa pau leuleu a, lawm aw, bang hangin Pasian kihta lo na hiam, bang hang Topa mawhsak na hiam? Ei mawhna tawh si ding hi, ama mawhna, a mawhna tawh si ding hi, a cih khit ciangin Topa hopih, Topa, na gam phutin nong pai kik ciang kei hong phawk in ci. Topa Jesu in tuapa kampau pen, tuapa thungetna pen dawn taksa hi. A Jesu taksa hi, kikup taksa ahih manin thakhat in dawng pah hi. Tuni Paradise ah nang tawh i kimu ding hi ci pah hi. A khat pa leuleu hi, thungetna dawn taksa lo. Bang hang? Nang kihonkhia la, ko zong honkhia in a cih pen, a khat pa i lunggulh pen bang hiam cih leh, hankhuk ciang bek a kikhom nuntakna a ngen. Si ding a, a man hi pah. Hankhuk tung ding a man ta. Hankhuk a tung ding ciang kikhualna tawh a langkhat a pa i buaina pen Topa Jesu in dawng ve. Ahi zongin, na gam phutin nong pai kik ciang a cih teh, sihna gal khat ah vaipi khat om lai cih cu a tel a, sih khit ciang a vaihawm theih nading vai lianpi khat a dingin ah a na mu, hankhuk pai leh a nasem nuampa, a buaipa, a veipa, a lunghimawhpa i lunghimawhna Topa Jesu in dawng pah lian hi. Kha mangthang a ding a a lunghimawh, a buai, pawlpi, minam le mimal tungah Topa a lungdam mahmah ahihna thu Lai Siangtho in hong hilh hi. Amen. Tua ahih manin kha mangthang matna pen tang len hi lo. Tauhuan. Thei kha ken ta, talent zong nei bek hang. Ci kha ken, dahhuai mahmah hi tua na kammal pen. Na innkuan sungah mi khat peuh in hong sihsan ciang, nu i a ka bia. Nu i a ka bia. Ka bia. Talent i neih man a ka bia. I talent tawh ka bia. Hi lo. I vei laina pammaih i sakna, i lungtang tui tawh i mit panin kilak hi. Mi khat hell pai ding, manpha mahmah sisan tawh kileisa khat hell pai ding cih pen, i ta vei a laina ah tua tawh kisai sep ding pen talent hi lo hi. Tauhuan hi. Amen. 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 Tua kha mangthang mat a sem ding pen minam pawlkhat hi lo hi. Mimal pawlkhat zong hi lo hi. Evangelist te hi lo hi. Mi khempeuh in te lakah Pasian mite kang in sep cih tak a i sep ding hi. Tua ciang bek i Pa lungdam ding hi. A gam hong piang ding hi. Na gam hong piang ta e cih takteh, vantung a deihna kici bang leitung kicing ta e. Vantung a khamangthang om lopi, leitung zong a om loh nading Pasian deih mah lo ding maw. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topa lopi ciat ta hen. Amen. Tuni a kipan i phawk ding hi hang. Khamangthang man ding pen missionary te bek hi lo hi. Evangelist te bek hi lo hi. Thu um mi khempeuh in sem ding hi. Mate lian 2 neu 19 na ah, ka nung hong zui in, mi, ei zong lai sung mak ta. Ka nung hong zui in, nga na man bangin mi a man ding kong suaksak ding hi ci. Kawl Lai Siangtho sungah လူကို များသော တငါသည် ci. Mi a man ngabengte kong suaksak ding hi ci. Tha ngah mahmah hi. Kua a man ngabengte? Mi a man ngabengte suak ding hi. Nungzuite pen Jesu tawh kimuh ma-in a ta le nu pen nga mat hi. Peter bang ngabengna siam lua hi. Tua Galilee gundung pen amau khankhiatna ahih manin a gundungah a tui, a thuk pen te pi bangzah thuk a dai pen te, letmat bangzah dai, suang bang nam teng om, kaikuang bang teng om, ci a vek a thei hi a. Peter bang gunkuang a hawh siam dan, gen a pai siam dan pen a suang a pen a ngen khu thei ta hi. Ta le na nei a hi a. Tua zah talent a neite le Jesu kimuh takteh mi a man ngabengte na suak ding hi ci tektek hi. Hih a genna in bang gen nuam a hiam cih leh mi a man thu um mi suak ding, mi a man siavuan suak ding, mi a man pastor suak ding, mi a man evangelist suak ding, mi a man tathite suak ding, mi a man company paisente suak ding, mi a man sang siamah suak ding, mi a man sang naupang hi ding. I vekpi a thu um mi khempeuhte i nasep ding a lian pen mi man ding. Amen. Mani cin khut beng hong siasia. Praise, praise, praise. Topa Pasian in ah nang le na kha ama mizat suaksak den ta hen. Tua sa amen a pia pia zote Topa Pasian tua thupha ciahpih lenlen sak ta hen. Halleluiah. Mi pawlkhatte le mi nam khatte bek i sep ding i ngaihsut lai siah Jesu in pawlpi tha ngah lo ding hi. Siavuante zong mi a man siavuan suak ding hi. Amen. Amen. Pawlpi suak mi hang tengin zong thu phawk ding hi a. Sia, Pasian in pawlpi tawh thu hong gen tak ciang khamangthang matna om ing cih lian nak leh hih tengah hong makaite hong zasak ding hi. Tua mun tua munah khamangthang man ding hi hang a cih lian leh mihaute bang siam ding hi mah e ci ding ci-in ah Pasian hong piak a thupha teng a tulsa a tulsi mang lo ding hi. Tua bang i sep ding hi. I khembawlna cia, talcial liang a, maizum liang a i kikaih khopkhop ding hi lo. Khamangthang mah i cih teh. Zani hiah siamahte khat i vaihawmna tawh bang ahi ta uh a teng a kinekna khat a pai. Ka suah zong tua bang tuak ngei lo ka ciang. Ka nuihza lua. Amau zong hong mek ngam pak lo, nui, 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 nui. Bang hiam cih ei nui ciang tua nuihna kha ci amau tua po siau ciang. Na puan suah ci maw. Hai. Hih cia khat, letmat thum a sang cia khat hong pian. Hih bek teel ni ci maw. Nai le. Ngai lo pian le me ci kei. Nuihza lua. Tua le hong mek. Hong mek kawm a. Si le tua ko pai ding niang ci ka dot. A khat lo pen tapidaw hi lai ka yin te. Gupna ngah vek lo. Buddhist khat tawh a tun nading uh nak kibat lo. A min bek a buai. A khat leuleu pen thu mu lo mi khat hi. Kei zong a nupa hong mek kawm a, kei bel gupna thu gen a buai kei. Gupna thu. thu gen, Pasian hong hehpihna tawh khaici khat tawh kikoih thei zaw. Kong gen nop bang ahi ta, kha mangthang na it kei leh i Pa lungtang kisaina man kha lo hi nei. Tua pen nakpi takin thu hi. Mikim mikim in ah i sep ding a Topa hong piak a lian mahmah tavuan pen kha mangthang man hi ding hi. Mimal a sem Topa hong piak ciat ta hi. Kha mangthang i sep takte Pasian a lungdam huai. Tunung Topa kei hong hopih. Topa aw, Zogam a dingin ka nasepna pen kicingsa tang zong ka lungkim ta hi. Zomite sisan kei tungah hong kilakna om nawn sa keng ci kei. Kum 10 val Zogam upa a kisem ahi teh. Tun Kawl sungah sem ding cia ki-ap, zingsang nai 3 ah ka ki-ap leh Topa in ah vision khat hong pia hi. Tua vision pen hong kiasuk in ah ka mai ah hong kipai hi. Mipung khat hi, gamlim khat hi na. Tua leh ka en leh Kha Siangtho in limtak en inla, singlamteh a san a kikoihna tengah thawlgong len a tuisun bangin kong itna thu sung hi hong ci lian hi. Limtak ka en leh i gam sungah lai piak leh lawki a nasiat mahmahna phual sawm hong lak lian. Kipan inla hih teng kiangah thawlgong sungah tuisun bangin lungdamna thu gen ni hong ci lian. Topa aw, na deihna bang hiam ka cih leh mission puak in hong ci. A mission puak ding peuhmah ken tawh experience nei lo ka hih takteh, hih zo kei ning ka cih leh na hih zo diam hong ci. Topa, kei a tua bang ding a koi a sum kei na koi na pan na ding ka khut sung bang hong kei ka cih leh na khut sung bang hong ding hong dong kei. Ding kei sawn. Kei zong nai 5 sung kap hi. Tua khit takteh Topa in zong teng tua nuai tak ciangin, tua hi leh Topa aw, na deihna ken tel sawm lo ka hih ciang, na zat nop mite puak in ci-in ah ka ki-ap khit takteh a sawt loin innkuan sagih mi 35 hong tung hi. Amaute khasum pia ni ci ta, tentang ka piak sung nangawn vok ka nekpih ding zong om lo ahih ciang, ka innkuanpih nu sam lo, bang lo ding. Na khol lo ci, innkuanpih nu tampaya, tampaya le cikhum, a cikhum zong cing lo ci, ci sawh lai. Ci ka beh lo. A tua teng a khum tawh al tawh gawm khawm a neu. Nei lo ka ciang bua, a om gige si lo. Om ngiat lo. Ka innkuanpih tu na a khum tawh amau teng tui a dawn ka lo kikum. Ei ve iat nek ning lo. Bang lo. Bang mai sawm i Topa manlang lua sai sai. Ciahsak kik ni na, preparation i man takteh sam kik ni ka cih ka innkuanpih nu. Tua ci kei ni, Topa nong cing sa tai ni tak ciang. A nek ding lo ken vai hong ding nang na tintan pia in ci. Taktak maw ci he ci. En la antang sung kua om lo lam mu lel ka ciang a. Aman a pia pia yang tu dong dong kham. An limtak ne un maw ci a, tentang ka tak ka gen ang ken tua ni kiba an ne lo hi. Kal khat sung ken an ne lo hi, tintan pia hi. Tua khit takteh ni nga ni, nitak nai ni, Pa Thang Al Khua Thang te, Tahan a Pa Thang Al Khua Thang te i inn ah sui te sen ka kei om hi. Sum piang a zong om lo ahih tak ciangin ah, a field ding bel ka Topa nong sawl a kipan ka vang sau hi. Kei zong a sum ding om lo ahih takteh Pa Thang Al Khua Thang te kong mai a sui te sen ka kei pai in ah, mawtaw le a 35 booking hi. Nai 4, ni bel ni nga ni, nitak nai 4 a booking. A zing ciang Sani ni ahih manin, zing tawh nitak tawh an tan thung e, ka vek vuan nei. Phatuam nih vei an nek kul lo a ciang a. Budget nuam tuam. Nipi ni ciang khahkhiatna bawl a, kikap kei, kimau kei. Nipi ni khuak mial ta. Ka let mah tu lei zong nai lo, ba sum om lo, hong tung lo, koi ban tung ni ciang i tuang lo. Kidawm ngam vel lo. Ka nupa vua ka biakinn nung vua puan sungah pai. Ayo lo thu ngen ni ci. Khuk ding. Thu dang nong kingen thei lo. Pa, nangma pan ahi maw? Cih ciang lo vua dang ka gen ding lo thei tuan. Tua kal ah kei mu pan a pai ka tanu kiang. Siapa na ong le na ong vai ong pe. Tu dong zui ding zui lo ding na ci lo a. Hih ci ong maw pen ko a ding haksa hi. A zenzen in ong zui kei ding lo ko zong a nong lo ding ko takte. Ama ding a kip hi ta hi. Ka tanun ka pa manlah nuai man pai man lo hi, siau na tel siam in zui mai te na na ci pong. Ko zong lungkham lo tua ni thungen. In ka thungen ka zong sok le Topan kei hong hopih. Na innkuan sung na neihsa lian pen kei hong pian ci leu. Ka neihsa lian pen ka ngaihsut sut a lian bangmah nei lo ka ca ken thei lo. Ka innkuanpih nu sang lo, i neihsa lian pen bang hi a ci. Mi zu sa lian zu. Saikel khat i nei ve leh. Oi, mai, mai, mai. Tua saikel nangawn pen tua lai-a 100 engine power. Tayok saikel, phil kawh phil ring khat. Ni zen. A na sial loh dan pen ka nupa vua, tua Theizang kap ahih leh Theizang tun ma khawl. I tate i mengla tate khat in a hong piak hi sawnsawn hi. Tua pen suang le zong teng khat le lang tung khat i khawng lo ding khat. Topa in tua ngen ahih tak ciang bangci lian i pe ding hiam ka cih leh innkuanpih nu in a, Topa a deih tak in pia mah kei ci a, amau bel khensat ziauziau lel hi. Tua leh tate dong lai le ci in cia, ka tate teng kaikhawm khuk ding sa. Naute Pasian na it uh hia? It a. Na pe nuam uh hia? Pe nuam. Topa na sem nuam na sa uh hia? Nuam ta. Tua leh Topa na papate cycle hong ngen ahih manin i piak kul ding hi. Cih leh, hia, i best tum pa, ka salon kua lai neu lai, neu mahmah lai. Ka tate teng, vandak pen, kul nia. A khitui luang khat khat mu. Eh, naute no Pasian pe nuam lo maw? Ka cih leh, pe nuam mah. Bang hang ka nei kik zo nawn kei ve. Amau bel a kap kei, ko zong kap, ka nupa kap tektek uh tua ni pen. Pa ngaihsa luai kei, ka neihsa sum a lian penpen ka piak uh ahih manin ka lungtang tawh tonkhawm mawk ahi. I neihsate sungah a manpha teng i pa pen leng i lungsim in zui bek ahi. Dena, i tengah i siate a dia kilawm sumpi teng tun sim khin ta ve. I den cia i siapa in a, Topa i biak sumpi teng Topa Pasian hong sang ta hi. Eima khente hong la kik un ci leh kua la kik ding? Kuamah la kik lo ding teh, bang hang, a lak kik tak ding khe lo na hih manin. Ei pawlpi pen leitung khempeuh pia thei leng tam lua ka sa. Ka 100 dal teng ka yam. A ci. I lungtang lo tham lo ding piak lel bek haksa lo. Na neihsa sung a lian pen na piak ciang na lungtang in zui ding a, tua lungtang pen biakpiak a tau tong hi ta hi. Ko innkuan in zong Topa tungah khitui naptui tawh pia ung. Abraham in a ta piak lai-in a tua sangin suk zaw hi teh, ahi zongin a tha khat pok pau thei hi. Ka innkuan in khitui luangin Topa ka cycle uh pia ung. Sum koi ci suah ding ci nong thei tuan kei Topa ka pu. Amen ka cih khit lian uh leh khuamial na mahmah ta nitak nai 8. Phangpi ci zong nitak nai 8. January kha cycle nih ka inn sung hong lut lian. Kong hong ho naute ci kong hon. Numei nih le a pasal ka hong kah to. Kei zong hei pau a hopih. Khai guai hong kah to vo kong uh thei ding, kong seppih thei ding a om hia ka cih leh. Ei pau ka hopih lam an kong pau a hopih to pan. Sia. Ko pen Myitkyina a om Sente hi. Hih pen ka lawmnu hi. Hih pen nang hong thei ahih manin nang tawh ka kimuh theih nading hong kha pen hi. Tunung Nipi aw, ni nga ni, nitak nai 5 in Topa kei hong hopih. Kawlpi ah pai mengmeng la ka nasem pa Pau Lian Mung in a kitangsak sum teng puak in hong ci. Tua laitakin hih tengah Sagaing lei khawng om, sorry, Huahmung Yua lei cihte om nai lo hi. Kawlpi pan a hua lamah ka lo tawh ku phei a, Mahane lam a kitawi. Ni nga ni a pai pen Nipi ni zanpi a Kawlpi tung hi. Kawlpi kim a, Lansung kim a, van thuak teng a dotdot leh tua nupi un kei hong thei ahih manin amah kei hong kha hi. A gengen sungin kei sung khamuanna hong lut ahih manin Pasian kiang pan hong pai cih ka tel tak ciang kei zong okay ci-in ah. Mission te, missionary te khazum ding, a inn sap ding, a lam sap ding, a mawtaw sap ding khempeuh tuatsak in ah, hih teng tung hi ci-in ah pia hi. Aman a sum khempeuh sim in ah hong pia hi. Ken amah hong lam thei lo hi. Aman hong kei leitung ka lam thei kei teh, Topa Pasian in hong theisak ciang pek a kimu hi. Nang a ding hong sepsak ding ka hiam ka cih leh hong kah mawk hi tua Senpa pen. Sia aw, nang tawh ka kimuh zekai lua hi. Tuma kum 10 lai nang tawh kimu ta zel leng. Tua tawh kah pin kah hi. Den ciang ken zong thupha pen thu ngaihsak in ah, Topa kul a sak ciang a e kimu hiam ci thu ngaihsak in, tua amau ciah in ah Kawlpi hotel khat ah na na lum in, ka zin lo siam dan pen a zing ciang nong a khut len bek keng. Amau ciah in ciah suak uh hi. Nang kuan nong theih loh hang Topa nong thei hi. Nang na kicawngia theih loh hang Topa nong cawngia thei hi. Tulai na khua hun pen cawngia hun ahi hang Pasian tawh kisai pen cawngia kul lo hi. Pasian a it mah a itte thei hi ci hi. Kuamah theih loh kal a sawm a khat tawh na cihtakna Pasian tungah na thumanna te man thei hi. Topa Pasian na thumanna zahzah Topa nang le na suan na khang tungah hong pia ding hi. Tua Topa khut pen a pia siasia ding hi. Hallelujah, praise Him. Mimal khat sim Topa in a dong ciat ta hi. Hallelujah. Hallelujah. Nang hong panpih ding Kawl It tampi tak nei hi. A thupi pen Topa na it la a theih ding thupi hi. Nang Pasian na it ding thupi hi. Khamangthang a it pawlpi tawh Pasian lungdam hi. Kei thumna khamangthang. Na innkuan khamangthang ding vaihawm. Tuni khat, Yangon ah crusade kong bawl lai in ah, Bumu Kampong te in kisam. Nupi khat in ah, thungen hong sam in ah, ka va pai leh, a ta uh pen neu mahmah lai. Pau thei a, tu zong thei nai lo. A ta ding a kikhol suhbu khat hong la mawk in ah, ka ta a ding ci mawk in suhbu hong pe mawk. Sum tampi tak mawk. Tua naupang ka et gige, nasia lua hi tu. Nasia mah. A nu'n khamangthang a dia a ta tawh kizopna kha ci tampi tu hi. Tuni khamangthang a ding a i sep leh i khang mangthang lo ding. Amen. Amen. Lot in khamangthang vei lo lua ahih manin a khang mangthang. Abraham in tuntunna khamangthang vei ahih manin tuni ciang a suan a palte mite tungah Topa'n koih hi. Na inn na kiang na pamate gen lo. Khamangthang na it zahzah in Pasian in na hong khual ding hi na kici lo vai. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. Kiho lai ni, ta ne ni kei ta ua ni na kici lo. Amen. Amen. Kawlgam upadi a kikhel ta hi a thei khang. Inn kim a mi khat a sih leh a thatpa i that a muh masiah pite lian a, tua misipa tawh kinai pen inntekte kiman hi, tai a khan. A kikhel tai pen thei lo hi. Mun lai ah tua mah om ngei hi. Tua mah bangin thu um mite kiangah thu um lo mi khat a sih nak leh tua nu tua pa tawh kisai Pasian thu um mite mawhsak pah hi. Paulian Mungte inn kiangah thu um lo khat a sih nak leh Topa Pasian tua nu tua pa tawh kisai Paulian Mung mawhsak ding hi. Tua ahih manin tuni thu um mi khempeuh i tavuan hi. Mimal a sem Topa hong hopih ciat ta hen. Khamangthang kei thumna. A tawpna kei lina ngen bang ni, hun tawm khat la lai ding hiam. I vekpi in khat, nih, thum, Kha Siangtho. Bang hi ta? Kha Siangtho. Kha Siangtho. Zekhariah 4:6-na, khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi, ci hi. Keima tung pan na ngah vangliatna ci. Lai Siangtho dangte tungah keima tung pan na ngah kha tha bek tawh na ma na tun ding ci hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah lawhcin nading, Pasian lungtuak a lawhcin nading cih pen Kha Siangtho lo tawh hi thei vet lo. Sakol tui duh lo khat tui kiangah kitun zo lo a, a nai hi khuazang bupin zawng leng tui kiangah tun zo kha ding hi. Ahi zongin tui duhna kibawl thei lo hi. Sakol tui duh lo khat i tui duhna bawl thei pen Pasian bek hi. Leitung mite le leitung hihna i sep theih khempeuh pen tui kiang tun ciang hi bek hi. Leitung sum le pai sep theih pen tui kiang tun zo ding hi bek hi. Tui duhna leitung in bawl thei lo hi. Pasian bek in bawl thei hi. Tua ahih manin tuni leitung kantana, leimaitang kantana, piang nei kantana nasep nading a piang ding khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai kha tha bek tawh piang ding hi. Khut beng in tua Topa Kha Siangtho pahtawi pen siasia ding hi. Praise Him, praise Him, praise. Mimal khat sim Topa na hopih ciat ta hen. Kha tha, Kha Siangtho kisam pen hi a. Topa Jesu nunzia i et ciangin Kha Siangtho tawh a kipelhna mun khat beek om lo hi. Lai Siangtho en lehang Jesu nangawn Kha Siangtho in na makaih kei leh za a za mi ahihna ah nakpi takin a dipkuat huai ding na hi mawk hi. Mate 1:18-na, Kha Siangtho in Jesu gaisak ci lian hi, en nuai lamah. Kha Siangtho in Jesu gaina, numei gil sungah Topa Jesu in a panmun a lak lian tak ciangin Jesu pen a sung lut hi lo hi. Pasian pen mi bangah piang hi bek hi, leitung a sung lut ci om lo hi. Mi khat in hun nih nei ding ci bang om lo hi. Hebrew 9:27-na, mi khat khat vei si a thukhenna thuak ding ci. Mi khat in leitung hun nih nei khuan om lo hi. Sung lut ci bang om lo hi. Jesu bek mah mi hong suak kik amah bek om hi. Tua nangawn pen, en bo ia, siavuan ten thei ding hi. Siate gensak le. Numei khat in naubu om hi. A naubu sungah tui om hi. Tua tui a sung lamah mi om hi. Topa Pasian in a phawk sangah a nasia zaw ding a dang a bawlbawl hi. Topa Jesu pen mi sungah a lut lai-in ah tua tui le Jesu ahi mipum kikal ah tui in a tuam ma-in ah i Topa pen kha in tuam mi pen hi. Kha in tuam a, tua kha i pualam panin ah mi tawh kizopna in tuam mi bek hi. A zenzen in Jesu pen kha in ah gil sungah in tuam kei mawk leh, Late 51 tang 5-na, Johan 25-na ah, numei sung sung mi khempeuh a mawh lo khat bek om kei hi cih kammal Jesu tung tung hi. Amah zong mawh ding hi, bang hang mi sung pan suak ahih manin. Ahi zong Jesu mawhna in a hel khak loh nadingin ah, khelhna a bang loh khak nadingin Kha Siangtho in ah mi hi. Kha Siangtho in Jesu makaih in a sin. A nuai a i sawt lai le, Johan 3:34-na ah, Kha Siangtho dimlet in amah kipia ci. Jesu nangawn Kha Siangtho dimlet a kipia hi. Mate 4:1-na ah, Kha Siangtho in makaih in antanna mual ah paipih ci. Jesu an a tanna nangawn Kha Siangtho makaih hi. Mate 12-na ah, dawite Kha Siangtho vangliatna tawh hawlkhia hi. Hebru 9:14-na ah, Kha Siangtho makaihna tawh Pasian lungkimna a ngah dingin Jesu si ci hi. Rom 8:11-na ah, Kha Siangtho vangliatna tawh Jesu kithosak kik ci hi. A suah a kipan a thawhkik ni dong Kha Siangtho tawh kipelhna om lo hi. Kha Siangtho om kei mawk leh Jesu nasepna khempeuh zong Pasian lungkim lo ding hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in pawlpi a makaih kei leh pawlpi nasepna khempeuh Jesu Pasian in santaksa lo hi. Kha Siangtho om kei leh tuni a i sepna khempeuh santaksa lo hi. Kha Siangtho makaih loh biakpiakna Pasian a ding santak lo hi. Bang hiam cih leh Korin masa 2:11-na ah, Pasian lungsim khempeuh a thei Kha Siangtho bek mah hi a, mihing sunglam khempeuh a thei mihing kha bek hi ci hi. Tua ahih manin Pasian lungkimna tel Kha Siangtho ahih manin Pasian lungkimna a piangsak dingin Kha Siangtho tu laitakin pawlpi makaipih dingin Topa'n leitungah tavuan pia hi. Ute naute, eite khempeuh in Jesu kisam, Kha Siangtho kisam. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho hang bekin i ma a kitun ding ahih lam Lai Siangtho in ah gen hi. Leitungah a dawl a dawlin gunkuangte hong kilai hi. Nidanga hun khat lai kizang masa pen gunkuang hi. Mihing in hot hi. Mihing in a hot lai teng pai hi. A hot nawn lo ciang pai nawn lo hi, gunkuang mah hi. A nihna, huih tawh pai gunkuang om ta hi. Tua pen puan kizak a, huih kidalsak hi. Huih in ah puan kap a, puan in ah tua gunkuang paipih. Huih a nawn nawn kei leh tua gunkuang pai nawn lo ahih manin huih tawh khualzin pen lauhuai mahmah suak hi. Ahi zong tu hun tak ciangin tuate kizang nawn lo hi. Sek kithuah ngiat. Huih nungta kei leh piatana lo. Ihmu mu ta leng leh piatana lo. A sek in taipih. Tua mah bangin Tapidaw i nuntakna sungah gunkuang bangin mihing tha tawh a pai hi mawk leh ei hihna tantan pen a kitung ding hi mawk hi. Tha na neih nawn loh ciangin a man ding hi teh. Thu na neih nawn loh ciang a man ding hi teh. Mi huih tawh a pai, kim le paam tawh nungta hi mawk leh mi thapiak lai teng pai ding, mi thapiak zawh nawn loh ciangin ah bah ding hi mawk hi a. Ahi zong tu hun ciang Topa Pasian in pawlpi tavuan a la ding Kha Siangtho sawl ta hi. Halleluiah. Amah eite sung panin engine hat pen bang hong taipih ding hi. Amah lam hong lak ding hi, hong makaih ding hi. Kha Siangtho kisam pen hi. Amen. Amen. I sep ding dan hong hi hi amah. I bawl ding dan hong hi hi. Lai Siangtho siamte in ah Kha Siangtho pen min nih pia uh hi. Efesa lian 1 neu 13-na pen Greek lai in ah pneuma ci, i sungah hong teng den Kha Siangtho hi. Johan 12-na ah note hong hilh ding, hong makaih ding, kei ahi lo a dang Huhpa Kha Siangtho a cih pen Parakletos ci hi. Para le Kletos a kigawm hi. Para cih pen i kiangah om cihna hi a, Kletos cih pen sapna ngahpa cihna hi. I kiangah om a sapna ngahpa cihna hi. Kha Siangtho pen i kiangah om banah sapna ngahpa hi. Amah mipum hi. Kha Siangtho mipum hi ci i san theih masiah Kha Siangtho tawh kilawmtatna piang thei ngei lo hi. Amah mipum ahih nak leh kei Sia Sen pen ka nasep ahih manin, mipum ahih manin huih hi lo a, khuavak pek hi lo ahih manin ah, mipum ahih manin thu kikukpih in vaihawmpih hi. Kha Siangtho pen mipum ahih manin vaihawmpih kul hi, thu kikukpih kul hi, amah hong lamlak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lup ding tak ciang Kha Siangtho lum ni ci sin aw. Na thawh ciangin tho ni ci sin. Hun na zat ding ciang Kha Siangtho mipite tawh na gen dong hong hilh in ci sin. Kilamdang ding hi teh. Zi pai khawm ni ci, an ne khawm ni ci. Sapna a ngah masiah man na sem lo hi. Tua ahih manin Kha Siangtho kisam hi. Keli i nuntakna sungah a om nak leh bang na sem, bang na sem ta leh Topa mittak nuai-ah lawhcing ding hi hang. I tawpna hi, i hehpihna khe khatna bang ai? Khaici. Khe nihna? Khe thumna? Khe lina? Mimal Kha Siangtho Topa hoihna in hong tuam ciat ta hen. Semsem kisa in, ahi zongin ah siapa tawh maban lianpi nei a, tuni pawlpi tawh hun zatkhopna zong tu tung a lian nong hi ding a, ahi zongin ah mailam hun tampi tak i zatkhop khop nading i thungen ahi maban hi ci zong a kuamah ciat in a i phawk kim ding tua pulak nuam ing. A diakdiak in ah tu tung Bible camp hun sungah siapa in Pasian thu nungta pulaknate tungah kha suahtakna bek hi lo in ah, i leitung nuntakna hi a, tuni den ciang pan i pen nuntakpih ding thu nungta tampi tak hong hawmkhia, tua pen ko a kihel theite hampha kisa hi ung. Hong kihel zo lo pawlpi mi u le pa u le nau, vai tuamtuam tawh kah thei lote hong phawk mahmah hi ung ci a kihel khate hamphatna le hong phawkna uh tua pulak nuam hi. Tua bek hi lo in ah i sianu hong makaih in ah, phatna le biakpiakna lamah hong makaih i sanggam i naute teng Pasian nong zangin, Pasian in amaute tungtawn ah phatna la saknate ah Kha Siangtho na hong sem a, pawlpi mite nakpi takin thangahna hong kihel khempeuh in ah thangahna lianpi kinei ahih lam zong tua lungdamna ka pulak nuam hi. Tua bek hi lo in ah i siapa in ah thusinna kihel khempeuh ama pulak khiat tungtawn ah don nop kum nop a omte theih kup theih nadingin ah khawngsa ding neihpih ding siate zong vaihawmsak a, tua bangin siate zong om theih ciangin ah numei pasal khangno, khangno pasal khangno numei ama munmun ah thu kikupkhopna i neih ciangin zong tua in nakpi takin picinna khamuanna neisak hi ci zong pulak kawmin makaite tawh lungdamna pulak nuam hi hang. Tua zawh ciang hih i Bible camp tawh kisai pen i siapa tawh kiho kil lian ah a thupi penpen hong gen masa pen thungetna hi. Thungetna sung ahi lai-ah eite tawh thungetna sung kihel ma panpih diak nupa zong kihel thei a, thungetna sung amah zong hong kihel in makaih a, tua zong thungetna sungah i siapi nu ahi zongin nupate, siama lunte, thungen lamte zong nakpi tak thu ngetsak a, tua zong i lawhcinna lianpi hi ci tua lungdamna pulak nuam hi. Tua tung i Bible camp pen a lamdang mahmah in Pasian thupha hong pia, Kha Siangtho Pasian a lamdang takin na hong sem a, mimal kim hong lawng kha a, i lametna sangin a zai hong cing zaw in Pasian nasepna mu hi hang ci tua lungdamna ka pulak nuam hi. Tua bek tham lo in ah pawlpi lam panin zong biakpiakna tawh ma pangte tungah zong lungdamna i pulak hi. A min in a kihel lo, a kigelh lo, a kim a tawl tampi tak om hi mah, tuate tungah lungdamna i pulak hi. Ka gen theih zel bang om hiam cih leh, an langsang a tau an laksak, a gimpi a tawlpi pen Sia Kap hi. I Lai Siangtho sangah i siapa hi. Sunin zanin an buk sungah na sem hi. Tua bek tham lo in ah i pawlpi sung pan i siavuan neih Doctor Kap Thang bang master a man khit a nasep masak penpen pen an buk sungah nasep hi. Tua pen ka thangah mahmah na hi. Master man, paraku man in ah a nasep masak penpen pen an buk sungah eite an nek ding hong sepsak hi. Doctor Khai Pi eima nek ding hong sepsak in an buk sungah na semte hi. Tua bangmah in ah sepna bawl a kiu a tuakte a kipang a, i pan diamdiamnate i muh ciangin tutung i Bible camp Pasian lungkimna hi a, i khangnote kisawlsawl kul het lo in ah, zingin sunin nitakin amau na pan pang diamdiam a, tutung Bible camp a dingin sikan khat zong kikhong lo hi. Sikan khat zong kipulak lo hi. Ahi zongin pauban kawman lam le ma munmun ah i gen het lo a kilawm bangin mai pan diamdiamna pen Bible camp Pasian hong lungkimpihna hi cih i muh manin ah, hong lungkimpih Pasian, hong kipansak Pasian, hong gualzawhpih Pasian tungah lungdamna thak i pulak hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. A kihel khempeuh tungah tua i hamphatnate i nuntak hun sung khempeuh kengcing nuntakpih a, midangte tawh a hawmkhia zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a lungdamna ko ding pulak ding tampi tak om a, ahi zong hih ciang pulak ding hi. Maban ni lai manin ah, i mabante i zop theih nadingin ah lungdamna pulakna, kicinlakna uh le hong phawksiamna uh tua hong thum nuam ing. Tu-in ah Bible khempeuh tawh kisai i gelcil hun lian pan kipanin ah speaker, Pasian thu nungta genkhia ding, Pasian mizat dingin ah i siapa Reverend Daniel Pau Lian Mung, pawlpi buppi lungkimna hi. Amah le sianu kithuah thei ding i lamet hi a, ahi zong kio kei na mi li bang pha thei nu hong ci. Mi li bang phak thei ding zawh ciangin ah Pasian in lamdangpi in hong gelsak a, tuni-in ah siapipa le amah tawh kithuah khawm 14, a vekin 15 hong khel thei uh a, ei thungetna zong i phawk khak loh Pasian a lamdang zaw i pawlpi thupha hong piak nopna hangin ah picing takin hun kizang khawm theihna zong hong pulak nuam hi. Tua lo ciang i thungetna sungah mihing 300 thungetna hi a, mihing 300 sang a tamzaw Pasian hong puak ahih manin tua zong i thungetna sang a laizaw in Pasian in hong ompihna hi. Mihing 100 peuhmah in ah nuntakna thak a ngah nang cih thungetna hi a, ahi zong nitak simsim a ki-ap, khitui tak keuhkeuh a hong ki-apte i sin ciangin ah 100 kah hi loin a za val thamtham ding khitui tak keuh hong ki-ap uh a, tua i muh ciangin ah 100 a ding i thungetna sangin a zaizaw in Pasian Kha Siangtho mite hong lawng kha hi ci i mu hi. Sum le pai zong budget tawh a kigel hi a, ahi zong budget kisam cim loin i gelna budget sangin zong a tamzaw in Pasian in thupha hong pia, tua zong Pasian hong lungkimpihna hi ci i mu hi. Ka lungsim sungah a nungta mahmah khat pen i taneu tanote Sunday school naupang, nursery, KG naupangte mai-ah a khut lam ciauciau in khitui tak kik in Pasian mai hong ki-ap uh teh, i mailam Zomite, hihte sung pan Pasian in ah a lamdang teh na hong sem ding a, leitungah, Kawlgam sungah, leitung bup ah ama thu nungta tangko ding mi hong piangsak ding hi cih ka mu ngiat hi. Tua bek hi loin ah i gam sung, i minam sungah, Kawlgam sung, gampua ah, leitung lam makai tampi tak hih naupang khitui tak kik ute tung panin Pasian hong piangsak ding cih ka mu hi. Ka angtang zungzung a, ka lungdam zungzung hi. I mailam ding tang ka sa a, i mailam ding lungkimhuai ka sa hi. Tua pen kong pulak thei tak a tomno kong pulak hi. Tu-in ah pawlpi in ah a cil a pat pek panin ah i ngaihsutna sa a omna tungtawnin tutung khempeuh hong makaih, Pasian thu nungta hong hawmkhia i siapa, i sianute in ah khitui tampi tak e ding luang hi. Khuamul tampi tak e ding luang hi. Pasian kiangah an ne loin mi tampi tak thu ngetsak hi. I siapa in bang ngen ziau hiam cih leh, ZICC ah i siapite thungen ngai nuam za nuam lua kei uh hangin ka thungetna uh ka nusia thei kei uh hi. Antan thungetna hi lai Bible khem a dingin antan thungetna nusia thei lo ka hih manun ah ZICC siapite thungetna ngai nuam zungzungin an ne loin ah a hun awng sunsunin thungen ka pai uh hi ci. Ei a dingin ah a hunte uh zang a, ei a dingin an ne loin thu ngen uh hi ci. Mipi le phawk ding ka deih a, tua i siapa i sianute le i lai kialte i siate zing ciang, thai ciang, thai khat ciang ei tawh hun zat khawm lai ding uh hi. Tua kong cih ciang ka cihnopna telkhin ding ngaihsun a telsiam in Topa thupha pia ta hen. Zing ciang zan hun zang lai ding uh hi. Thai ciang hun zang lai ding uh hi. Thai khat ciang hun zang lai ding uh hi. Tu-in ah i siapipa Reverend Daniel Pau Lian Mung le i siapinu sianu Cin Lam Cingte Pasian hehpihna tawh hong ding khawmin mipite nong i muh khawmna uh nai lo ahih ciang, siapa sianute hehpihna tawh hong ding khawmin mai-ah mipite khutbetna tawh siapa sianute lungdamna lakzia ding hi. Khutbetna tawh lungdamna. lungdamna kinei thei lo. Lungdamna i lahna, khutbetna zongah a lang nuam i om leh kilak thei hi cih pulak kawm in ah, tu in ah pawlpi kem siapipa in ah, i siapipa, i siapinute dingin pawlpi in gelte ahi zongin tuni in ah mimal in i khenkhiatte ahi zongin pawlpi kem siapipa tungtawn in ah pawlpi tangin siapipa, siapinute hong sangsak nadingin Topa min tawh a sam hi hang. Ding a, hehpihna tawh a mai-ah mun hong la in ah, praise and worship team te. Praise and worship team te kong sap ciang a mai-ah kimual in, amau mi buppi tangin ah Pastor Kam Sian Lian sangsak ding a sam hi hang. Pastor Nang Sian Kam, Pa Ken Mang Sian Thang, Tang Dal Lam Tuang, Tang Thang Sian Khai, Tang Khual Sian Mung, Tang Solom Cin Khan Mang, Lia Cin Sian Nem, Lia Tin Kai Lun, Lia Cin Suan Lian. Phatna le biakpiakna makaih i siapa tawh Grace Baptist Church panin kithuah khawm i sanggamte mai-ah kibual ding a, mipite in lungdamna khutbetna tawh lak ziahziah ding hi. Lungdam mahmah hi. Pawlpi in ah amaute dingin ah i ngaihlatna lungdam i kohna Sia Kam Sian in amaute tang sangsak nadingin ah Topa min tawh a sam hi hang. Tua zawh ciang dingin kong pulak i siapa in ah i mimal mahmah hong deihsak ahih manin ah mimal mahmah hong kikhuppih dingin group hong khenna tungtawn ah. Leitung mimawhte tan dinga a nuntakna hong pai Topa i sung hehpihna thupha, a tapa khat neih a za lo a hong pia i Pa Pasian ngeinna le eite i omna munmun ah, i pukna munah hong koih lat loin hong phong a, i nuntakna hong lenin hong kalsuanpih, gual hong zawhpih ding Kha Siangtho ompihna in i laitak ding note khempeuh tungah tu le tawntungin tatsat loin om den ta hen.